السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي اسرى بعبده من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى وعرج به الى السماوات العلى لنريه من اياته الكبرى والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد نبيه المصطفى ووليه المجتبى وعلى آله وأصحابه مفاتيح الهدى ومصابيح الدجى أهل الصدق والوفاء يا كرمتي صاحب الفضيلة Duta Besar Uni Emirat Arab untuk Republik Indonesia dan ASEAN Syed Abdullah Salim Ad-Dahiri Menko PMK Menteri Agama Republik Indonesia Gubernur Jawa Tengah bersama Ibu Wali Kota Surakarta Profesor Dr. K.H. Muhammad Mahasin M.A. Imam Besar Masjid Raya Syekh Zaid Solo Ketua Majlis Ulama Jawa Tengah Al-Mukarramin Ulama al Kiram wa Masyaikhana wa Ahaba Ibn Al-Afadil dan para pimpinan pondok pesantren yang hadir hadirin sekalian yang saya muliakan Malah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Kena rahmat dan karunia-Nya sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini untuk menghadiri acara peringatan Isra Mi'raj tahun 2023 masehi. tingkat kenegaraan dengan tema Isra Mi'raj dan Spirit Kerukunan Umat Menuju Indonesia Hebat. Hadirin yang saya hormati, saya menyampaikan salam hangat dari Bapak Presiden yang tidak dapat hadir pada malam hari ini dan menugaskan saya selaku wakil presiden untuk dapat menyampaikan sambutan pada peringatan Isra Mi'raj tingkat kenegaraan dan sekaligus pembukaan Masjid Raya Syekh Zaid Solo secara simbolis untuk dapat digunakan masyarakat. Isra dan Mi'raj merupakan peristiwa penting dan monumental bagi umat Islam untuk diambil ibrah, pelajaran dan diamalkan dalam kehidupan keseharian. Isra Mi'raj ya yang merupakan perjalanan spiritual Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan momen penting untuk menguatkan spirit dan mental beliau dengan ditunjukkan tanda-tanda kebesaran dan kekuasaannya seperti disebutkan dalam Al-Qur'an Linuriyahum min ayatina untuk kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Penguatan mental dan spiritual tersebut sangat penting bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Setelah mengalami berbagai rintangan dan dalam melakukan dakwah dan sebelum beliau berperan sebagai pemimpin besar yang ditugasi untuk melakukan perbaikan di segala bidang bagi seluruh umat manusia dengan berbagai latar belakang. Kondisi masyarakat yang dihadapi Rasulullah sangat beragam baik dari aspek agama maupun etnis oleh karena itu diperlukan sikap kepemimpinan yang penuh kesabaran kebijaksanaan dan keadilan namun tetap teguh dalam menyampaikan prinsip-prinsip agama dalam setiap misi dakwahnya sehingga tercapai misi utama dakwah yaitu terciptanya ummatan wasata masyarakat yang moderat dalam segala hal baik cara berfikir, bersikap maupun bertindak baik dalam ibadah maupun muamalah ma sesuai dengan apa yang dikatakan dalam Al-Qur'an wa kadzalika ja'alnakum wa ummatan wasatan litakunu syuhadaa'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida Artinya demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam umat pertengahan agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi atas perbuatan kamu. Sikap moderat dalam segala hal tersebut dibuktikan dalam kehidupan keseharian beliau ada, ada banyak sekali riwayat hadis yang membuktikan hal itu, termasuk antara lain sikap Rasulullah saat menghadapi perlakuan penduduk Taif yang menyakiti beliau Rasulullah dan beliau meresponnya dengan bukan dengan kemarahan, tapi dengan mendoakan mereka. Semoga mendapat petunjuk dari Allah subhanahu wa ta'ala Karena mereka tidak tahu Allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun ya Sikap moderat ini selalu kita mintakan juga kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dalam setiap salat yaitu ketika kita berdoa dalam bacaan kita di surat Al-Fatihah Ihdinas siratal mustaqim Bagian ulama menafsirkannya dengan as-siratal mustaqim itu dengan as-siratal wasati, artinya jalan yang moderat, bukan as-siratal ifrati, artinya jalan yang ekstrim dan tidak juga as-siratal tafriti, jalan yang lalai atau jalan yang abai. Sikap moderat itu juga diperintahkan oleh Allah sebagaimana dalam Al-Quran surat Hud. Fastaqim kama umirta wa man ma'aka wa Artinya hendaklah kamu konsisten seperti yang kau diperintahkan dan orang-orang yang bersama kamu dan jangan tatgaw. Tatgaw oleh ulama juga kata ini diartikan. Jangan berlebihan dalam beragama. Jangan ghulu fiddin dan jangan melampaui batas. Oleh karena itu sudah seharusnya umat Islam menjadi pihak terdepan dalam mengamalkan sikap moderat dalam konteks berbangsa dan bernegara. Sikap moderat ini sangat relevan dan harus dijadikan pedoman karena bangsa kita adalah bangsa yang majmuk sikap moderat akan menumbuhkan kurkunan yang hakiki baik antara sesama pemeluk agama sama umat Islam ukhuwah islamiah antara sama warga bangsa ukhuwah wathaniyah ataupun antara sama anak manusia ukhuwah insaniah untuk itu dengan semangat perayaan Isra Mi'raj dalam mendukung spirit kerukunan umat menuju Indonesia hebat, saya mengajak para ulama, tokoh masyarakat, para intelektual beserta seluruh jajaran pemerintahan beserta segala komponen bangsa untuk ikut mendoakan keselamatan bangsa dan bersama-sama membangun bangsa dan negara dengan penuh keikhlasan, kejujuran dan rasa tanggung jawab terhadap masa depan bangsa dan generasi yang akan datang menuju generasi yang hebat. Di sisi lain, Isra Mi'raj juga merupakan ujian bagi umat manusia ketika itu seperti difirmankan Allah, "Wa ma ja'alnar ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas." artinya kami tidak jadikan apa yang kau lihat kami perlihatkan kepada engkau kecuali ujian bagi manusia untuk menguji mana yang imannya kuat dan tidak mana yang benar-benar mendukung membenarkan perjuangan nabi dan yang tidak karena mereka adalah diperlukan sebagai pendukung pembawa untuk memikul arisalah ar nubuah sehingga diperlukan orang-orang yang sadiqul iman imannya benar dan kawiyul aqidah kuat aqidahnya seperti respon Sayyidina Abu Bakar ketika dikatakan tentang peristiwa Isra Mi'raj beliau mengatakan in kana qala faqad sadaqa kalau nabi Muhammad mengatakan itu maka itu berarti benar dan sayyidina Abu Bakar mengatakan inna la nusaddiquhu fi ab'ad min saya telah membenarkan yang jauh daripada peristiwa Isra Mi'raj ini nusaddiquhu fi khabari sama saya membenarkan apa yang berita yang datang dari langit berupa wahyu fa kaifa la nusaddiquhu fi mana mungkin saya tidak membenarkan dalam peristiwa Isra yang lebih dari itu saya sudah percaya itulah sikap yang diperlukan hadirin yang saya muliakan pada malam hari ini juga dirangkaikan dengan pembukaan Masjid Raya Syekh Zaid Solo. Saya berharap dengan pembukaan Masjid Raya Syekh Zaid Solo ini untuk digunakan masyarakat akan menambah kuat karakter masyarakat Islam yang kuat akidahnya berwatak keislaman, kebangsaan dan keindonesiaan. Saya berharap peran dan kontribusi Masjid Raya Syekh Zaid Solo ini sebagai corong kesejukan dan kedamaian bagi masyarakat dan sekaligus dapat meningkatkan kerjasama dengan berbagai pihak dalam rangka membangun dan merawat harmoni kerukunan dan persatuan dalam dakwah wasatiyah dan rahmatan lil alamin menuju Indonesia yang lebih maju. Saya ikut bersyukur atas pembukaan Masjid Raya Sheikh Zayed Solo ini sekaligus juga menyampaikan apresiasi dan penghargaan kepada Yang Mulia Presiden Emirat Muhammad bin Zayed dan mendoakan pada segenap pengurus dan jajaran pengelola Masjid Raya Syekh Zaid Solo untuk tetap sehat, semangat, istiqamah, menjalankan segala kegiatan dan program-program keagamaan, dakwah dan pemberdayaan umat serta sosial kemasyarakatan. Hadirin yang berbahagia, demikian yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini. Semoga peringatan Isra Mi'raj yang kita rayakan ini dapat kita ambil hikmahnya dan doa kita dalam membangun bangsa dan keselamatan bangsa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim Majid Raya Syekh Zaid Solo secara resmi dibuka untuk masyarakat Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Senantiasa memberikan inayahnya dan meridai kerja besar Bangsa Indonesia Dan bersama kita mewujudkan Indonesia Menjadi negara yang maju Baldatun tayibatun warabun ghafur Wallahu al-muafiqil aqwamit tarik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wabarakatuh.